menurut agama dan kepercayaan masing-masing. Doa dimulai. Doa selesai. Nah, hari ini kita pelajaran IPA, yaitu bentuk-bentuk daun. Bentuk-bentuk daun ada 4. 1. Menjari. 2. Menyirip. 3. Sejajar. 4. Melengkung. Nah, hari ini kita mempelajari yaitu menjari, bentuk daun menjari. Bentuk daun menjari adalah susunan tulangnya yang merupakan tulangnya menjari seperti jari tangan. Seperti jari tangan. Contohnya daun ubi. Daun ubi. Yang kedua, daun pepaya. Di mana contohnya ini adalah seperti jari tangan. Ya, susunan tulangnya seperti jari tangan. Nah, yang kedua tentang ini, tentang jari yang bertanya. Baik, yang kedua adalah menyirip. Menyirip adalah merupakan susunan tulang seperti sirip ikan. Pada daunnya ini mempunyai 1 ibu tulang yang dari tangkai sampai ujung ujung dari ibu tulang tersusun, yaitu contohnya daun tebu. 2. Daun sawit. Ketiga, daun bambu. Nah, ketiga contohnya inilah yang dikatakan daunnya menyirip, di mana tulangnya tersusun tegak dan keluar dari sampingnya yaitu anak-anak tulangnya, tersusun keluar dari anak-anak tulangnya. Nah, sampai di sini pelajaran kita tentang menjari dan menyirip. Ada anak ibu yang bertanya, apakah udah paham? Alhamdulillah sudah paham ya nak ya. Dan ibu memberikan PR di rumah. PR-nya, carilah bentuk-bentuk daun yang ada di sekitar rumah. Mengerjakannya per kelompok ya nak ya. Ya, per kelompok, mengerjakannya saya berkelompok. Baiklah, hari ini pelajaran kita sudah selesai. Dan inilah kegunaan tumbuhan di lingkungan sekitar kita dapat kita pelajari dengan bentuk-bentuknya, mengetahui bentuk-bentuknya. Dan sampai di sinilah pelajaran kita hari ini. Ibu akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.